Mei Emrys, croeso Pelwythnos. Iawn. Reit, nawn ni ddechrau, edrych nôl ar rai o'r canlyniadau ddoe, ni'n symud hwn. Birmingham yn curo Wigan. Cer di drwy nhw? Wel, Birmingham eto yn chwarae pêl-droed, echrydus o hyll, a rhywsut yn cael y canlyniadau yma, dal fod yn wythfed. 2 gem fawr tua'r gwylod wedyn, bydd i goliaeth dda i Bolton, symud i'ch ben Wolves tua'r gwylod. Portsmouth yn ennill o'r diwedd, ond chydig rhy hwyr iddyn nhw. Maen nhw yn ddilor gwyneddwyr. And ar wyth y cad y gem yna, maen nhw'n tynnu Burnley lawr efo nhw. Mae'n edrych bod Burnley ar y ffordd, swn i'n dweud hefyd. O na, 2 gem dwytha yna, so ni'n gallu bod yma trwy pnawn yn sôn amdano nhw. Yr holl sôn am y diffyg ysgwyl llawn y gem gyntaf rhwng Chelsea a Man City, wrth gwrs, er bod hi'n fuddugoliaeth wych i Man City hefyd. Ac wrth gwrs, Craig Bellamy, fel mae o bob tro yn y pethau yma, yn ei chanol i, wedi cael i'w air bach blin efo John Terry cyn dechrau, wedi deud y wasg be'n union oedd o'n feddwl o John Terry ar ôl y gem, a hefyd i sgorio 2 yn ystod y gem, wrth gwrs. Gem arall, buddugoliaeth bwysig iawn i Arsenal, ond y stori fawr yn hwnna yn anffodus, yr anaf, rili gwael, ar yn Ramsey wedi cael wrth gwrs, i torri goes mewn 2 le, tackle gen Ryan Shawcroft. A just, wel, mae o'n mynd allan bendant am flwyddyn, maen nhw'n meddwl, mae wedi cael yr operation bora yma. A Arsenal, maen nhw'n deud bod o wedi gwella rhywfaint, ond dyn nhw'n deud faint mae wedi gwella, lly. Som i Gymru. Wel, mae'n som amlach i Gymru, di. Yr air yn ei mawr, wrth gwrs, ni'n deud Shawcroft nath i daclo fo. O dan y rheola newydd, mae o'n gymwys i chwarae i Gymru. Ond ar ôl y gêm ddoe, ar ôl fo sicrhau bod Cymru'n colli yn chwarae'r gorau am flwyddyn, mae o hefyd wedi cael ei alw fyny chwarae Loegr. Yr unig beth swn i yn dweud am Ramsey, reit, sy'n newyddion da mewn ffordd, neu yn obeithiol beth bynnag. 2 ddynadd yn ôl, bron i'r diwrnod, nath Eduardo gael anaf rili gwael ar ei goes un o chwaraewyr eraill Arsenal. Erbyn wrth gwrs, mae o'n nôl yn chwarae i Arsenal yn y tîm cyntaf. So gobeithio, mae o'n ddigon ifanc, gobeithio fydd o'n ôl. Pawb yn dymuno'n dda i Aaron Ramsey, felly. Come on, Rambo, come on, mae'r show wella. Reit, a mae rhaid ni sôn am y canlyniadau yma. Oes wir. Caerdydd amdani. Ddim yn dda iawn i Gaerdydd o gwbl. Un buddugoliaeth mewn 6 o'n lot o nafiadau, pethau ddim yn dda oddi ar y cae chwaith. Abertawe y llaw arall. Yn chwarae'n gret. Wel, da ni heb golli mewn 12 gêm o'n. A da ni 7 pwynt yn glir o Gaerdydd, fydd i falch o glwad. Ond yr unig broblem ydy, da ni wedi colli 4 chwarae'r ganol cae mewn 2 gêm o'n. Wel, Ferry Borden mae pawb yn sôn amdano fo. Ond wrth gwrs, da ni heb fod efo fo trwy tymor yma wedi bod allan. Nath o bara hanner awr pan nath o nôl ddoe, ond mae'n amlwg bod o'n ôl rhy gynnar. Yr un da ni'n mynd i golli mwyaf, dwi'n meddwl, i Darren Pratley. Gath o frifo ddoe, gath o gic. Ond mae o'n mynd i gario fath o sgan heddiw, felly croesi bysedd. So mae'n gêm fawr fyna. Heddi, final Cwpan Carlin, 3 o'r gloch. Man Utd yn erbyn Aston Villa. Pob lwc i Aston Villa. Martin Rhydian yn gwneud gwaith da i Aston Villa. Ond i mae o'n, dwi'n dweud o blaen, mae o'n reolwr. Dim jyst bod yn reolwr yn dda o ran tactegau, mae o'n dda yn trin i chwaraewyr hefyd o ran people management. Mae gennym fo drefn dda ar y cae, mae gennym fo, mae'n chwarae 4-4-2, mae gennym fo amddiffyn cry. Mae Aston Villa yn dda ar cicio gosod, felly mae rhaid i United fod yn ofalus fanna. A mae gennym nhw chwaraewyr da, fel da ni'n gweld fyna, Milner ac Bonlaho. Wel, yn yr amddiffyn, James Collins yn ôl heddiw, yn yr amddiffyn. Ashley Young, mae o'n fwy peryg yn pwysio lawr yr esgyll hefyd. Felly, mae'n mynd i fod yn anodd i Man Utd heddiw, dwi'n meddwl. Rhaid ni cofio, maen nhw wedi curo Man Utd. Villa wedi curo Man Utd. Yndi, ond a mae hwnna yn... Mae'n ymdroi hwb iddyn nhw. A gyda nhw gêm gyfartal yn Villa Park, chydig os noson o fyd, hwb arall yn nhw. Ond mond unwaith yn y 26 gêm dwytha, mae Villa wedi curo Man Utd. Felly, swn i'n mynd allan gormod mewn i hynny. Symud mlaen i Man Utd, dal mewn pa gwpanau maen nhw, yr uwch gyngrair. Europe. Ag ddim yr FA Cup. O na, Conor. Cyntaf o 3 neu'r unig un am y dymor, ti'n meddwl? Dwi lot i gall i ddeud o Man Utd ddim wedi ennill yn byd. Achos, ti'n gweld nhw gyngrair, o pobl yn dweud bod nhw'n stryglo yn y gyngrair. Wel, dyn nhw ddim. Maen nhw yna reit yn ei chanol i. Chelsea yn dechrau slipio, a swn i'n syni o gwbl os United yn gallu pwysio am hwnnw. A dyn ni wedi gweld pa mor dda yn Europe. Welon ni hwn yn mynd trwy Bethan, Milan, sgorio 2. Ac, wel, maen nhw ar dan, so pwy o wir. Mae ar dan, a mae yna fwy arall sydd ar dan. Own goals. Mae e'n chwarae'n dda iawn i Man Utd, felly gobeithio bod e'n chwarae yn erbyn neu i Man Utd, ddim yn gwybod beth. Ond mae e'n chwarae'n dda. Problemau yn amddiffyn fyd, dim Rio, dim... Wel, dwi'n meddwl na myth yna. Mae yna sôn trwy'r tymor bod United yn stryglo yn amddiffynol, ond yr unig dîm sydd o record amddiffynol well yn nhw yn y gyngrair ydy Villa. Mae gennyn nhw bobl John Evans, mae'n siŵr ddod i mewn heddiw yn lle Rio Ferdinand, a mae gennyn nhw Vidic yna. Na, dwi'n meddwl na myth di hynny. A bod nhw efo problemau amddiffynol, mae pobl yn sôn amdanyn nhw, maen nhw'n sgorio fel maen eisiau yn y pen arall. Sgôr yn gloi?
Ffaith arall i chdi. Yep. Seithfed tro mae United yn chwarae yn y Wembley newydd heddiw. Dyn nhw rioed wedi ennill yna, heb bod nhw'n ennill a gicio smotyn. 5 gêm dwi'n maen nhw wedi chwarae yna i gyd yn mynd i gicio smotyn, ond dwi'n meddwl na United neith ennill heddiw. Diolch yn fawr iawn am y tro. Mei Emrys.